ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ? ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯛꯎꯗꯕ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯍꯣꯡꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯆꯤꯛꯅ ꯋꯥꯁꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯌꯦꯡꯊꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯍꯣꯡꯍꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯗ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯂꯩꯅꯥꯕꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯣꯡꯅ ꯇꯥꯛꯂꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨꯁꯨ ꯐꯣꯡꯅ ꯁꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯣ ꯄꯀꯥꯁꯅꯥ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ, ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯦ꯫ ꯇꯨꯡꯗ ꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯏꯅꯔꯛꯂꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨꯁꯨ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ꯫ ꯂꯩꯅꯥꯗꯤ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯤꯖꯕ ꯐꯥꯎꯏ, ꯊꯝꯕꯥꯜꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ꯫ ꯔꯤꯁꯤ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ, ꯇꯞꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ꯫ ꯄꯨꯄꯨ, ꯅꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯄꯨꯒ ꯑꯕꯣꯛꯀꯗ ꯃꯁꯛ ꯇꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯅꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯤꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯁꯨ ꯂꯟꯁꯥꯕ ꯑꯩꯅ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯅ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄꯤ ꯅꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯊꯝꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯄꯨꯄꯨꯒ ꯑꯕꯣꯛꯀꯅ ꯑꯊꯨꯕꯗ ꯅꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯒꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄꯕꯨ ꯎꯅꯕꯤꯗꯨꯅ ꯆꯠꯅꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯇ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯦꯛ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯄꯀꯥꯁꯅꯥ ꯈꯨꯝꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯗꯤ ꯈꯨꯝꯗꯦ꯫ ꯏꯁꯨꯛ ꯁꯨꯛꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯈꯖꯤꯛ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩ꯫ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯁꯦꯀꯦꯟ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯒ ꯔꯤꯁꯤ ꯂꯩꯅꯥꯗ ꯃꯄꯨꯒ ꯃꯕꯣꯛꯀ ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯄꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯝꯂꯝꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯇꯪꯗꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯅꯥ ꯄꯀꯥꯁꯅꯥꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯛꯏ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯅꯥꯕꯨ ꯆꯦꯞꯂꯞ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯎꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤꯃꯆꯥ ꯑꯁꯦ, ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯎꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯂꯟꯁꯥꯕꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯤꯕ ꯑꯁꯦ, ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯅ ꯄꯥꯝꯖꯔꯤꯕ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯈꯪꯏꯟ ꯏꯪꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯆꯦꯞꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯣ ꯆꯨꯝꯅ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤꯁꯨꯝꯗꯤ ꯁꯨꯛꯂꯤ ꯈꯖꯤꯛ꯫ ꯃꯁꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯄꯤꯕꯤꯈꯤꯗꯦ, ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯄꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯅꯁꯨꯕꯨ ꯁꯥꯎꯒꯅꯨ꯫ ꯄꯨꯄꯨ, ꯅꯁꯨ ꯂꯟꯁꯥꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ, ꯅꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯣꯏꯗꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯃ ꯄꯤꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯃꯔꯝ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯇꯦ ꯄꯨꯄꯨ꯫ ꯅꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯋꯥ ꯑꯊꯨꯕꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯁꯨꯕꯨ ꯁꯥꯎꯒꯅꯨ꯫ ꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯥꯞꯅ ꯊꯝꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯅꯁꯨꯒꯤꯗꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯄꯨꯄꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯁꯨꯅ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯅꯁꯨ ꯆꯠꯂꯒꯦ꯫ ꯇꯍꯥ ꯈꯥꯝꯂꯛꯂꯦ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ꯫ ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯌꯥꯏ, ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ? ꯔꯤꯁꯤꯅ, ꯄꯨꯄꯨꯅ ꯃꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯠꯅꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯄꯥꯝꯖꯕꯗꯨꯗ ꯉꯁꯤꯃꯛꯇꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯅꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯕꯨ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯤ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯕꯣꯛ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯕꯣꯛ, ꯅꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯥ? ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯅꯤ? ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯕꯣꯛ, ꯊꯨꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯋꯥ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯅꯄꯨꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨꯅꯦ ꯅꯕꯣꯛ ꯂꯩꯔꯤꯗꯅ꯫ ꯄꯀꯥꯁꯅꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯗ ꯄꯩꯔꯞ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯂꯩꯅꯥ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯕꯣꯛ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯠꯇꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯅꯕ ꯑꯕꯣꯛꯅꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯕꯕꯥꯒ ꯋꯥ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯒꯅꯤ꯫ ꯏꯁꯨ ꯅꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ, ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯟꯅꯏ꯫ ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯌꯥꯏ, ꯏꯁꯨꯕꯨ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯔꯤꯁꯤꯅ, ꯑꯕꯣꯛ ꯃꯁꯥ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯐꯔꯅꯤꯗ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯅꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯊꯝꯅꯤꯡꯉꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯅꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯏ, ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯊꯤꯜꯂꯨꯔꯒꯦ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯆꯦꯞꯂꯞ ꯌꯦꯡꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯛꯅꯕꯣꯏ ꯀꯩꯕꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯕꯣꯛꯇꯤ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯨꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯈꯤꯗꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ꯫ ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯑꯕꯣꯛ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯃꯥꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯏꯁꯨ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯂꯩꯔꯤ, ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯅꯕ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯖꯔꯨꯅꯤ? ꯔꯤꯁꯤ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯏ, ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯩꯅꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯣ ꯁꯃꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯕꯣꯛ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯆꯠꯂꯣ꯫ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ, ꯑꯕꯣꯛ,
nasu amuk lakhige ngasigidi chatlukhige nasu baloba thuna lakpiyu ko bo khangnung nungsigi leinagi wahai do tabada rishi magi nakanda nakna leplibi leinabu nungsina yingzaki mabok ibe mathambal so harauna khumi lakani abok na ne soidana lakani athubada matam lepnagani isubu loba abok soidana lakani pukre thokre ani do wahi khra do hairamduna chatkrabado phau mapu ibungo do wangangde yengbadi yengi yengba phau huranduna yenglabani rishi hoi satkraba matong ngasai makai tumin wari taduna leplamba hari sangsilei popo nangi nasulan sabana nasu nupi asibu yamna nushijabani nasu se ngauduna chatpadare haukhre pumdama achum aran khangnare masida nasu nupi sigi maral bu leibrane popo aigi marup se nokpa hitabani kappa hitabani adubo nasu nupi sigi haktakta punghong honglibase popo nang khangdabra pakasana sor sangna hondoi haris makhatai popo nasu nupi asibu laushinbi asaw balairano luhongnaba tawrasi ko popo ai chatlokhige abo nasu chatle thambalna ya sanglakpasida lai seba nanglaroi haibra nang maswa hobe laklani hobe satkini ilang langba langli yu manung do phau changlamde amuk prap chatkrisini ne loinamak hey iden jana satluko haris noi hoyabo pumna maksat khrabada isik-sikle kanagi su khonjal ta khidre maphamdo matamduda pakasana do thambal bukore I tapna hai thambal kaidore pakasana makhoi mapu thambal nang hanu thangsida ai bu khana bawgano hauzade ai wahai soikibani ado thamba nasu nupi se makha hekta bangamde ahaldo hangjilai namhang hekta nupi adusu kaidoraba nasu nupi si nungshini ai sawba ngamloidori sawnamagi maram thibada amatta leite thambal aina sawruribasi yamna lale malin hei thambal noglei wakhal tapirakledana ningliba wakhal adudagi soithokpiranu thuna chatpiyo wa lepnaba nungsizariba nasu nupi asina seba tawbado pamlabadi hayengmak mapai bungodo unabiruso hanu thangda pangupado kanabiramdraba natro thambal nangsi handene ko aibu khanaba howase nangsu anhandene ahal na tiknatana tawriba na tawdunani kai kandagi nasu nupi na seba tawragadaba matamsida makhoi mapuna sauri ni haidana muktana leiraga magzage tawdani nasu nupa asigi machingsu khangliba natra hoini aina lali hairidana ai saudre ni thambal hawzak thada pakasana mai thongdu maka lamna noklagle matawduda mabok masanokje ahal ani do harauzai kuina maksiluraba mai thongadasu maka lamjaki mamsilakle harisnu yumdagi thorakpado changlei machanupi kai kaino khara leibigi khana convenience store amana changlakpani aduga amana thorakpani kuine urudraba sakpham ngaktani ikhang khangauda thingnariba ani du chap leptuna itha thasada mi yingni mani bamon pakhang mana khwaidagi ngauza kibi koitan tana jarambi dr linthoini mangda leplibado kuire wahi ama phau haikhidaba hospital chatuna nungtigi chirol tobi khidaba kuire yamna kuire mikop khradi michana dauna lei anido adobu nupa mana wangang dringi nubi mana hariski khudang ta paiduna chinglaga puthokhi ingaw na haristung inki phanna lapna puthorai mi hangba jaga doda linthoido ningaira oinaribra sauduna bu chairibra pisum khazak sukna hairi mi bu askuina nga handuna thamba nangbu ngawbra aina nang lakbra haina nungti ngai baso nangdi khangdabanina aina kya wana nangbu ngai duna lei haiba khangbiroi toina laktuna aibu laknaramba nangna masak phawbo handa tumi leisin kiba maduda aina kya ba khalamgani aina kya nungairamloi aina kya waramgani
Nang khangdabraba phagira nang nengoda dawrise laknabani haina laina haidoribra mi laknabubu asuk ngahanduna laknabadi nang landra asuk kuina udabase nang aibu nigsingdabra nupi mana nganglibado munna taba loirakpada Haristu no phet tawrei mapi ira fau chenuna haizabani wado nupi madi adubu Harisna noklakpaduda khangsuksui aduga mapi do fatfatai thui Haris chapna sumaina ningaiga tawsalakpasidi aidi sorse fungi budawi sumaina saubasina hina bunungsi thokre aidi aina kaudi hospital da laktrabasu aina kaudi aina toina hairidudi nangna yadri phawba aidi ngaigani haina ngaisu ngairi aidi nanga do ngaini haidudi taningde sibu ngaini haiga aibu themlakana imangda nangina sakphau pidana tumi lotkhraga sibu ngaibani hairaga yabro hauzik thainare sisu soibadagi thainaba natra Haris khawdem lei andudi law chasi kaino yumda Haris Sharmagi thorani ibemo oirurasi sumaina ningai tawbasi ai thimfam khangdiba aibu thajadaba manba wangangdo ngangdanaba bamon aigi yumda busilagi ngasima hauzima thengnari kansida chance manghalarigi linthoi hausukta da mahana tawribada ikaigum tawrakli Haris naga henjilakpaga henjilana nangna kuina lotkibadogi aidi sauzabani hoine saubadunine aina themdoise nang pusilaga ngamjaroi adudi ai ado nang aina grigi taklambado wado yarabu natro nupido mamai fatlei thui yakre kuire yakhiba makhol thokna nok thorakli nupado no kano taningde nangna na ya aduk yamda khigani do kai haraurino aina laknaba khuding so langambi amana aina laknaba lepkhibadasu so langlambasida nokning tawbani ado ngaiko sida kedorino achapol erambani nangdi Haris bisum suklap tawi nang haiba wahaidu sizinagano chai nangna halaso aisana puroiba oidoi natro aduga topa mingo onko nangna kokningwa makhallo nungshina ko mingo haiba sisu maru oibani maramdi nupana thaba wana hanjilakpada ainagi duty halakpada yumda laihobi magi nupiduna nungshina korakpa mingo do tabada waba fadawrini aduna munna khallo nangni nakta laiba matamda kaunaba mingo amadi nang munna khallo linthoi hauzakta nok thorakle ngahobadi halamdrine mi otpadi heikre police officer oibanara marai yanagumse landrasu aina lale hairage saubasu faro queen lakti haibagi kapchetpigi oige tawdana Hariski nupina bo pakchade adugi hainabidu thado yare taningre na get phalapna amukta sat yengthoklaga Haris nupidugi khutta sammi permission laudrasu ngasidi ahanba oina khudang se sokle sauro oibudi khangida mapuna sopo khudang ne jingnagano thengi hannabu tawrala ai mati amthinbigi haina nupidu jinglaga pokre hoi mai haikide nokpada mangnokhi Hariski matawduda nokpani yakre nupi masu ngasidi Harisna hairikhe yakre kuina marai tawrubani adubu angago magi chakrisida yadaba ngamkhidre ikai khangda hanjin taklubagi mahini pamjabi mabu nupa amagi oina leikhragadabani mamle haiba yari matamdo yaurakle laina magi asengba yum magi asengba apokpagi manakta nakna loinarakpi mamanabini khalluba magi phaibok oiribi lurimbigi manakta rishishi yaungna thilakpani thonganda garido khamlaga kumtharakle ibo halna ipagi leina law changsi ichagi yumni karigi koi ribano nangi yumni nachinna naw anina kuina maphamsida leiminnabadi phangkhidre adubu maphamse ichagi su yumni ne law ibungo changlo nachan singa ipa changlamage lurembi law ko hai baba ibo changkre lurembi ani da onsele
Sir, changase, Leina, lao. Iti now kong na sahebra, natraga hanagum ming kong na sahebra. Ado horin tumudi ibani put na kanasi ko. Baba na haibadi ay na hani hairi. Ado na nang engon da iche ko pum tokpani. Leina no I, lurin bigi wado tabada, mataw iman manjada tabla bahir irushi. Ado di ay ginaming gawsi karito Manaw no pilaw doy ni na itay matokpra. Wahang tuda lurin bi kang nung thorai, Leina suyaw na. Sir, ado madi ay kang di ko. Ado, jangas lao. Rishi na ay jangaroy ko na lagi. Kay gino sir, ikay siram. Lurin bi noglaga. Ado di ay jangam magi. Baba na di jang o hai gibani. Leina, sir sanang na hai di abase. Hay na uro ay jangam magi. Changkri lurin bi so ani duda ngay horamada. Rishi yumlom da hai fit ying laga. Leina bu khudang paiduna nakan amada khazik chingsilaga tapna china matha da nungsina konbirei. Bam. Aigi bam, aigi nungsibi, aigi thawai. Nokling lura mahale Leina risigi mingo tuda no I khazik. Aduga risi basu chezet konsilagli no pi manasu. Inak ta thamningi, inak ta asum lehenningi. Kuire. Nang na sum na inakta nak na laydaba. Nang sipodo na chatningi. Dada, ahan ba ni migo simadi, ahan ba oy nagkaurakpa. Rishi Leina bu mathanong dagi puthoragli, ingak na suyingi, nokmi sa tawri. Kaya haiba, Leina amagso, dada haiba, asok nak kawa si pautadabra, sarakaw haibra. Haizadi amuk hanjin na taning magi tasin na dawa saba. Adudi amuk kakawra. Rishi no I. Pamoy da kawaning na so asok taning mamingaw se. Kay ginukang di pamugong tawi. Ang aho ba sidi? Rishi no pi magi mamay madyado da makut aning tiyang na paisila I. Nasagay so daw drawa nang bo. Bem, nang nasasuan bo paro. Kay janing niya ay ngon da hayo. Kari pami ay ngon da tao. Nang nahaing makuding niya ay ngon da loin hayo. Ay kay siya daw di. Ay napamba hayo hayo di. Nanagda at hubad at hambiyo. Ay gingagsamda kundo pa rin suhugbiyo. Sidagihin ba ay kay siya pamdi. Ado haksang ka naman janing ba chow ko bem. Ay yumyo baga kol doroke. Tumnamday da waray susana si. Leina magkop sunomi. Aroy ba oy na Rishi khazik jang silaga. Leina ki mit ani dada magi chimal na tapna nungshi na thenglui. Jango, babaga lurin biga na jangak train hairamani. Nungay na layo. Babay managta nungay na layo. Aduga ay ginagta na hiin na nungay na lahandoy ni. Leina no I. Jango ko dode. Hay. Ani do magi maigay da chatnakri. Rishi na mayum hankri, Leina na mayum anaw ba da janagli. Mapok na yam na nungsi nga si di Leina do. Magi asing bawari pumbag hanglabani. Mapagi minungsi panglagtaba mani. Nga si di mana kway dagi pamjaba mapagi minungsi do pangli. Penjay yam na penjay. Nungsi behen mandu na so Leina mapisin tharabani. Mana kway dagi pamjaba ngagtani. Mapamsada mana panglibasi. Mapa maja ahumdo koi na pamina do na jak jamine. Haraw na nok na nungay na. Ibohol jak sa ko man laukatu na. Leina bo inbigi hay na makuting thori. Ipa na nungsido na inbani. Sisi. Ngasi din ipa na jak inbigi. Icha na taibang paurag do na. Chinda jak maru majaba haydringi. Ipagi naktagi laukre. Ikut sini ijagi ni hay na. Nungsi na posak ama pao indo na pizza kidri. Ado na ngasi din ipa na ijagi tamang. Ahan ba oy na nungsi na inba jak chakom se. Hao na jak. Leina maya kathok tu na jak tu chay. Aduga hiki kapthoragli. Baba. Hay, angaw bisidi karigi kapli bano. Masidi ipagi nung ti tawraba thabak nine. Lurimbi di ipa na jak chadum ama indrabadi jak chadabani. Ngasidagi cha ani surbani. Chak chadum ani inba panglani.
ꯀꯞꯀꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯆꯥꯅ ꯀꯞꯂꯒ ꯃꯄꯥꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯂꯨꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯕꯕꯥ ꯂꯩꯅꯥ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯍꯔꯥꯎꯒꯗꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯀꯞꯄ ꯂꯩꯔꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤꯁꯨ ꯏꯟꯊꯣꯛꯀꯦ ꯁꯦ ꯆꯥꯛꯈꯣꯝ ꯆꯥꯎꯅ ꯏꯟꯊꯣꯛꯀꯦ ꯃꯌꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯆꯥꯏ ꯂꯨꯔꯦꯝꯕꯤ ꯂꯩꯅꯥ ꯅꯣꯛꯆꯩ ꯄꯤꯔꯥꯡꯂꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯐꯖꯕ ꯐꯨꯔꯥ ꯗꯂꯥꯟ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯃꯜ ꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯅꯝ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯍꯤꯡꯉꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯃꯣꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯂꯩꯇꯦꯡꯂꯒ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡꯗꯣ ꯅꯦ ꯇꯥꯅ ꯄꯣꯊꯥꯅꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯗ ꯍꯔꯤꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯤꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯅ ꯂꯟꯁꯥꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯛꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯅꯤꯁꯤꯗꯤ ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯝꯂꯤ ꯃꯝꯂꯤꯕ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯏꯟꯇꯔꯣꯒꯦꯁꯟ ꯔꯨꯝꯗꯅꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯐꯝꯂꯤ ꯀꯤꯅ ꯔꯤꯁꯤ ꯂꯩ ꯍꯔꯤꯁꯀ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯏꯃꯨ ꯉꯥꯛꯁꯤꯟ ꯆꯥꯎꯕꯕꯨ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯨꯗ ꯆꯥꯎꯕ ꯀꯤ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯦꯇꯦꯟꯁꯟꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ ꯆꯥꯎꯕꯗꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯥꯖꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯎꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯝꯈꯤꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯥꯖꯈꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯍꯔꯤꯁꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁꯤꯌꯦꯜ ꯏꯟꯇꯔꯣꯒꯦꯁꯟꯅꯤ ꯍꯪꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯪꯁꯤ ꯈꯨꯝ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯃꯤꯍꯥꯠꯇ ꯅꯪꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯆꯥꯎꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯍꯪꯂꯤꯕ ꯍꯔꯤꯁꯇ ꯌꯦꯡꯗꯦ ꯔꯤꯁꯤꯗ ꯀꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯂꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯨꯞꯅꯇꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯟꯁꯥꯕ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯈꯛ ꯄꯤꯈꯤꯕꯅꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯔꯤꯁꯤ ꯆꯥꯎꯕꯕꯨ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛꯅ ꯀꯥꯎꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯨꯃꯥꯡꯒꯤ ꯁꯝꯗꯣ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯤ ꯆꯥꯎꯅꯕ ꯌꯣꯛꯄꯤꯕ ꯍꯨꯏ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯈꯣꯡꯕ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯅꯪꯅ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯪ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯅꯁꯥꯅ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯅ ꯅꯊ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯍꯤꯡꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯂꯥꯟꯁꯥꯕꯅ ꯅꯪ ꯊꯤꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪ ꯀꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯏꯄꯥꯒꯨꯝꯅ ꯊꯝꯈꯤꯕ ꯅꯪꯃꯛꯅꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯍꯦꯟꯕꯕꯨ ꯅꯪꯃꯛꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯀꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯤ ꯏꯍꯤꯡ ꯅꯥꯍꯤꯡ ꯁꯥꯎꯔꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨꯒꯤ ꯃꯍꯩꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯥꯖꯈꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛꯇꯨꯅꯤꯀꯣ ꯅꯪꯁꯦ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯅ ꯔꯤꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯁꯠꯇꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯎꯕꯕꯨ ꯀꯥꯞꯀꯦ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯔꯤꯁꯅ ꯐꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯔꯤꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯪ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯞꯊꯧ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯣ ꯂꯩꯔꯤ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯅꯪ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯄ ꯑꯣꯏꯒꯅꯨ ꯅꯪꯅ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯂꯨꯕꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇꯁꯨ ꯂꯣ ꯂꯩꯔꯛꯀꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯅꯪ ꯀꯥꯎꯔꯤꯕ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯔꯤꯁꯤ ꯁꯣꯔ ꯃꯄꯤ ꯍꯣꯜꯂꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯍꯔꯤꯁꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯣ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯠꯄ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯠꯂꯨꯔꯕꯗꯤ ꯖꯁꯇꯤꯁꯀꯤꯗꯃꯛ ꯋꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯊꯔꯛꯏ ꯔꯤꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩꯗꯨ ꯃꯨꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯔꯤꯁꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯀꯣꯔꯠꯇ ꯄꯨꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯤꯁꯛꯅꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯁꯇꯗꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯐꯥꯕꯗ ꯌꯥꯎꯔꯨꯕꯒꯤ ꯃꯔꯥꯜꯗꯨꯅꯅꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯐꯥꯗꯣꯛ ꯇꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯍꯛꯊꯦꯡꯅꯅ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯔꯤꯁꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯊꯝꯕꯅꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯍꯦꯟꯕꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯤꯁꯛꯃꯛꯅ ꯑꯍꯦꯟꯕꯕꯨ ꯂꯥꯏꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯜꯍꯟꯅꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯆꯥꯅ ꯋꯥꯔꯛꯅꯤꯡꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯔꯤꯁꯅ ꯐꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯥꯎꯕꯅ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯗ ꯔꯤꯁꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨꯃꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯈꯤ ꯃꯔꯥꯜꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯆꯍꯤ 10 ꯐꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯈꯤ ꯖꯦꯜꯗ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯐꯥꯏꯟ ꯊꯤꯍꯟꯈꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤꯃꯁꯨ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯁꯟꯗꯣꯔꯛꯈꯤ ꯄꯣꯂꯣꯏꯗꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯀꯣꯝꯗ ꯂꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯀꯔꯃ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ INS ꯃꯦꯗꯤꯌꯥ ꯍꯥꯎꯁꯇꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯃꯊꯧ ꯄꯥꯡꯂꯦ ꯑꯆꯧꯕ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯀꯦꯁ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥ ꯍꯥꯎꯁ ꯑꯁꯤꯃꯛꯀꯤ ꯑꯣꯅꯔ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯕ ꯂꯣꯌꯔ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯂꯟꯁꯥꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯧꯅ ꯑꯔꯨꯕ ꯀꯦꯁ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯍꯤꯌꯥꯡꯅ ꯃꯔꯗꯔ ꯀꯦꯁꯄꯨ ꯁꯣꯜꯕ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥ ꯍꯥꯎꯁ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯊꯧꯁꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯂꯟꯁꯥꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯤꯅ ꯂꯨꯅ ꯂꯧꯅꯕꯁꯨ ꯍꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ
ꯀꯨꯏꯔꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯅꯥ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯂꯨꯔꯦꯝꯕꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ ꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯁ꯭ꯇꯥꯐ ꯀꯥꯎꯟꯁꯤꯜꯅꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯦꯕꯤꯟꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯇꯤꯅꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯂꯩꯅꯥꯒ ꯂꯨꯔꯦꯝꯕꯤꯒ ꯆꯪꯂꯛꯂꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯁꯨ ꯑꯔꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯅ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯦ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯝꯕ ꯁ꯭ꯇꯥꯐꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯍꯧꯋꯤ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯂꯩꯅꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤ ꯄꯣꯊꯥꯈꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯝ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯍꯦꯜꯂꯤꯗꯀꯣ ꯅꯪꯁꯦ ꯂꯩꯅꯥ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏ ꯇꯞꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯎꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯁꯥꯎꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯂꯥꯛꯂꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯗꯧ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯉꯥꯎꯕꯁꯤꯗꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯁꯥꯎꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯁꯣꯔꯒ ꯊꯤꯡꯉꯤ ꯂꯩꯅꯥꯒꯤ ꯋꯥꯇꯥꯁꯤꯗ ꯔꯤꯁꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯥ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯈꯥꯡꯂꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯃꯇꯧ ꯏꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯖꯗꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯂꯤꯕ ꯂꯨꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯤ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯈꯨꯝꯂꯒ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯩꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯅꯥ ꯀꯦꯕꯤꯟ ꯂꯣꯝꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯇꯤꯅꯥꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯣꯛꯃꯤꯒ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯒ ꯔꯤꯁꯤꯗ ꯁꯨꯛꯂꯞ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯟꯅ ꯔꯤꯁꯤꯁꯨ ꯇꯨꯡ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ ꯈꯪꯂꯦ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯁꯨꯛꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯂꯛꯂꯦ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯈꯖꯤꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯅꯥꯒꯤ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯋꯥꯏꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯇꯞꯂꯞ ꯀꯣꯟꯕꯩ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤ ꯍꯥꯡꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯃꯗ ꯊꯩꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯋꯥꯜꯗ ꯈꯖꯤꯛ ꯉꯥꯗꯨꯅ ꯁꯨꯛꯂꯞ ꯂꯩ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯅꯛꯂꯞ ꯂꯦꯞꯂꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨꯁꯨ ꯈꯖꯤꯛ ꯅꯣꯟꯊꯔꯞ ꯅꯛꯁꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯎꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯏ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯈꯪꯁꯨꯛ ꯁꯨꯛꯂꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯦꯝꯅ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯂꯩꯅꯥ ꯈꯨꯗꯣꯜꯃꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯇꯨꯗ ꯅꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯅꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯈꯪꯏꯟ ꯏꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯁꯥꯔꯒ ꯍꯩꯅ ꯁꯤꯡꯅꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯔꯣ ꯀꯩ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯀꯥꯟꯗ ꯅꯣꯏꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯀꯥꯟꯗ ꯅꯣꯏꯅꯤ ꯈꯛ ꯀꯦꯕꯤꯟ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯣ ꯔꯤꯁꯤ ꯅꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯏꯃꯣꯕꯒ ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯦꯁ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯤꯡꯖꯃꯩꯗ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯉꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯦꯝ ꯂꯩꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔ ꯅꯣꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯅ ꯌꯦꯡꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯁꯤꯗꯅꯦ ꯅꯪꯈꯛ ꯌꯦꯡꯅꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤꯁꯤꯁꯨ ꯅꯪꯈꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯟꯁꯥꯎꯒꯤ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜꯁꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯋꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯅꯪꯈꯛꯅꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯂꯩꯅ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗꯗꯤ ꯔꯤꯁꯤ ꯃꯤꯠꯆꯥꯅꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯂꯕ ꯃꯤꯁꯛꯁꯤꯗ ꯃꯆꯤꯟꯃꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛꯁꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯂꯛꯅꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯍꯟꯕꯁꯨ ꯉꯝꯂꯤꯕ ꯊꯦꯝꯕꯁꯨ ꯉꯝꯂꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯁꯛꯁꯤꯗ ꯔꯤꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯤꯠꯆꯥꯅꯒꯦ ꯉꯝꯗꯦ ꯂꯩꯅꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯥꯊꯩꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯈꯖꯤꯛ ꯂꯨꯡꯊꯅ ꯅꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏ ꯌꯦꯡꯒꯅꯨ ꯕꯦꯝ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯒꯅꯨ ꯑꯩ ꯉꯥꯎꯏ ꯑꯩ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯩꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯏꯀꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕ ꯂꯟꯁꯥꯕꯗꯨꯔꯅꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯃꯃꯥꯏ ꯁꯣꯟꯕꯁꯤꯕꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯝꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯅ ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯤꯐꯥꯎ ꯌꯦꯡꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯁꯤꯗꯐꯥꯎ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯤꯠ ꯆꯥꯅꯔꯒ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯌꯥꯕ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯁꯣꯛꯄꯗ ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯎꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯃꯨꯏ ꯅꯪꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯃꯨꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯒꯅꯨ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯧꯁꯦ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯇꯥꯍꯟꯅ ꯅꯣꯛꯊꯣꯔꯛꯏ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯐꯥꯒꯤ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯅꯥ ꯉꯥꯎꯔꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯍꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯋꯥꯗꯧꯔꯤ ꯂꯛꯅꯩ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯔꯤꯁꯤ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯦꯝꯅ ꯋꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯁꯦ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯑꯅꯤꯇ ꯊꯥꯡꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯂꯩꯅꯥ ꯃꯀꯣꯛ ꯈꯪꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯔꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯒꯤ ꯐꯣꯛꯇꯧꯅ ꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝꯗ ꯈꯪꯄꯥꯏ ꯆꯤꯛꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯀꯣꯛꯁꯦ ꯀꯟꯅ ꯉꯥꯎꯏ
नुपादो इपा पाखले लेनागी मतौसिदा तुधरगले लेनादो नातोंदगी ईसु चेंधरई मदु उबदा हेन थकनरिशी लेनाबु फैना पमखलगा फिंगना चेंथोखरे